raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast vaatama-kuulama saadet Räägime asjast. Me räägime asjast pühapäeva hommikul kell 11. Lõuna-Eestis saab raadiost Ring FM ja Ruut FM kuulata. Ja siis muidugi saame vaadata YouTube'ist Räägime asja kanalist ja me saame vaadata Facebookist Räägime asjast kanalist ja Marti, minu Gerdi Facebooki lehekülgedelt ja ka minu X-i leheküljelt. Ja nagu te juba näete, meil on täna huvitav saatekülaline Gert Kingo, meie Riigikogu liige. Kui Eesti oleks õigusriik, siis tänase päevani oleksid Riigikogu liige ja sellest me hakkame kohe rääkima ka. Aga meil on teemasid on palju, vaatame, kas kõik ära mahutame. Räägime sellest, kuidas meil prokuratuur teeb jälle poliitikat seos sellega, et Läänemetsa kuluhüvitise asi lükati Kalevi alla. Me räägime sellest, et Riigikogu ratifitseeris Tartusse Rootsi moslemi vangide toomise lepingu tuimalt. Me räägime sellest, et ERR-i nõukogu tehakse veel punasemaks ja lillamaks, kui ta juba praegu on, sotside kätega, Reformierakonna ja sotsidega koos minnes. Ja kui me jõuame, siis me räägime nõusoleku seadusest, mis ka võeti sel nädalal kolmapäeval vastu. Aga Gert, nagu küsis Kuku Raadio saates Samost, et ei tea, mis tunne võib Gert Kingol praegu olla. Et näed, prokuratuur läks katsetama või proovima või uurima või mis see Parmase jutt oli, teada saama, kuidas paragrahv töötab ja sina mõistis kohus paragrahvi alusel süüdi asjas, mida polnud tegelikult. Ma ei hakka neid asju kohe lahti hakkama. Ja ka näe Lauri Läänemets, kes tegi palju ilmsemalt tegelikult pettust, päriselt pettust. Seal prokuratuur ega politsei asja üldse ei näinudki ja lõpetasidki ära, ütlesid, et see on Riigikogu enda asi otsustada, kuidas kuluhüvitsi kasutada. Kogu see Läänemetsa ja versus minu kaasus iseloomustab väga hästi meie nii nimetatud õigusriiki ju. Et ma täpsustan ära, et kõik avalikust teada oleva informatsiooni kohaselt, siis Lauri Läänemets ju oligi palunud sellele vilepuhujal, et ta muudaks arvete sisu ära, ehk teeks siis Riigikogu kantseleile vastuvõetavamaks selle teema. Võltsis pesuehtsalt ja pluss veel, et neid tegevusi see vilepuhuja rääkis, mis ta pidi sinna kirjutama, neid ei olnud üldse toimunudki selliseid teenuseid. Minule luuletas... Pluss nad jätsid maksud maksmata. Ja siis tuleb välja, et Eesti riik on nii lahke riik, et poolte kokkuleppel mitu aastat hiljem on võimalik maksud niimoodi ära maksta, et Lauri Läänemets ei pea maksma intressi, ei pea, mingid menetlust ei ole, lihtsalt poolte kokkuleppel jõuti järeldusele, et sellega on korras. Ja minu asja siis lihtsalt luuletati kõik kokku, sest ma märgin ära, mul vastas arvete sisu täpselt sellele, mis teenust ma olin saanud, aga oli vaja luuletada. Ja see oli ka seotud Riigikogu liikme tööga. Absoluutselt. Kuigi, ütleme siis, prokuratuur leidis, et ei olnud. Ja kohus lõpuks ka oli prokuratuuriga nõus. Ja märkimisväärne on see, et kui siis jaanuaris või veebruaris esitati, võttis siis kontrollimisele Keskkriminaalpolitsei Lauri Läänemetsa juhtumi, mille kohta siis Riigikogu korruptsioonivastane erikomisjon saatis materjalid sinna, siis juba märtsikuu lõpus julges väga enesekindlalt Lauri Läänemets televisioonis anda intervjuud, kus tema väitis väga kindlalt, et ei tule kahtlustust talle. Tema teadis ette. Mõne aja pärast ütles siis nüüdseks pärast minu keissi riigi peaprokuröriks saanud Astrid Asi, et ta ei ole veendunud, et Lauri Läänemetsa asi üldse kohtusse jõuab. Kui me nüüd mõtleme, mis tööd tegi Astrid Asi ennem, kui ta peaprokuröriks sai? Ja tema oligi see kohtunik siis, kes siis selle minu asjas ilma, et oleks seaduslikku alust mõistis süüdi. Ja juhuslikult peale seda tõusis riigiprokuröriks. Ja juhuslikult, ja ta pidi ju olema kursis sinu kaasuse asjaoludega. Ta oli täpselt kursis. Just, sest ta tegi kohtuotsuse kaasuse asjaoludega. Ja nüüd, mitte päris samad asjaolud, nagu ma ütlen, Lauri Läänemets tegi päris rikkumisi ja tegi päris pettust ja tegi päris kelmust. Aga võt, seal tema peaprokurörina prokuratuur ei üldse midagi, sundida tuli. Jaa, ega ta ei tahtnud midagi teha, aga see muster on ühesugune, kui tegelikult kõik need prokurörid, kohtunikud, kõik peavad lähtuma töös ainult seaduste piires, siis tegelikult on nüüd on konkreetne fakt järjekordne, kuidas valikuliselt nad tegelevad. Minu asjas siis tolleaegne peaprokurör Andres Parmas ütles, et nemad laiendavad kuriteo koosseise.
see laiendamine nende arusaamist mööda oli see, et kui on vaja inimene, keda on vaja kuskilt elimineerida ja süüdi mõista, siis näiteks vägistamise paragrahv, et ei peagi olema füüsilist kokkupuuted, et vaja siis laiendame niimoodi, et viibisid ühes ruumis ja vaatasid otsa korraks. Ja see on nende nägemine ja sellele ehitatakse siis üles kogu see muinasjutt. Hämmastav on see, et kui suurel tasemel see kõik kokku oli lepitud, et kapo, prokuratuur, maakohus, ringkonnakohus ja riigikohus. Me näeme siin ära, kuidas see käsuliin läheb ja kui kõrgelt võib kõiki neid asju kokku leppida, sest kõik need esindajad, kes selles jadas nüüd olid, peaksid lähtuma seadusest. Minu puhul seaduse rikkumist ei olnud, aga kõik olid rahulikult nõus kirjutama käega alla, et nüüd olen süüdi, et see asi läheb ajalukku. No Riigikohtu puhul ma tahaks veel eraldi, sel nädalal tuli see kirikute seadus ja see on üks neid väheseid kohti, kus ma Alar Karisele saan kiitust anda, et kirikute seaduse ta lükkas 2 korda tagasi, 1 korral saatis Riigikogule tagasi, Riigikogu võttis selle vastu uuesti, enam-vähem sama, natuke väikseid kosmeetilisi muutusi tegi. Ja siis, kui ta võttis, teist korda oli vastu võetud, saatis selle Riigikohtule kontrolliks. Nii, ja mis siis juhtus Riigikohtus? Riigikohus alguses hakkas menetlema seda põhiseaduslikkuse järelevalve kolleegiumis. Ja põhiseaduslikkuse järelevalve kolleegiumist ei tulnud sellist otsust, nagu oleks vaja olnud, ehk ei kiidetud seda heaks, ehk oldi nõus tegelikult, ma spekuleerin praegu, sest et ega seal kohus lihtsalt ütleb, et seal ei olnud üksmeelt seaduse osas. Ja siis selle tõttu, et seal ei olnud üksmeelt, anti üldkogule. Üldkogu on siis suurem. Seal on kõik 19 Riigikohtu kohtunikku, Riigikogu kohtu esimees, kriminaalkolleegium, halduskolleegium, tsiviilkolleegium, põhiseadus, kõik on koos. Nii, põhiseadus, mis tegelebki põhiseaduse järelevalvega, ei saanud hakkama. No, mida tähendab ei saanud hakkama? Ei teinud poliitiliselt nõutud otsust. Või ei nõus tegema? No ei olnud nõus seda tegema. Ja siis lükati üldkogusse, kus on 19 kohtunikku. Seal ka ei olnud üksmeelt. 6 kohtunikku olid eriarvamusel 19, aga sealt sai otsuse kätte, et see, kui politiseeritud meil süsteem on ikka päris õudne. Ma ühe asja tahan veel ära öelda. Erikomisjon. Mina olen erikomisjonis käinud, kui ma olin minister. No küll võis erikomisjon kuri olla. Küll tuli mulle kätega peaaegu kallale, eks ole, seal Jürgen Rigi ja Katri Raik, kui ma Louis Freed kutsusin rahapesu asja uurima. Erikomisjon pidi sind elusest peast ära keetma, kui seda juhtis Riina Sikkut, eks ole, ja sinu asja uuris. Nüüd erikomisjoni ametnik, aita mul ta nimi meelde tuletada, peab kuulus inimene olema Anu. Ei tule meelde mul see nimi, jah. Pärast tuleb meelde. Tema ei olnud võimeline üles leidma seda kaebust, mille nimi ära vahetada. Et sinu Gert Kingo nime asemel panna Lauri Läänemets ja saata politseisse üks ühele samasugune kaebus, samasuguse asja kontrollimiseks. Tema ei olnud nõus leidma seda üles ja kui ta selle lõpuks üles leidis, ütles, et see on isikuandmete kaitse all ja seda ei tohi. Ja kui see enam ei toiminud, siis ütles, et see on ametisiseseks kasutamiseks ja selle sama ameti ehk siis Riigikogu liikmed ei saa seda ka vaadata. Ühesõnaga mängiti nii lolli, kui üldse lolli. Minu meelest ta tuleks lahti lasta. Siit tuleks lahti lasta väga paljud. Ja sellepärast, et kui me vaatame kas või seda, mis toimub meil Riigikogu suures saalis, meil sel nädalal oli ju esmaspäeval Riigikogu nädala töökava kinnitamisel järjekordne täielik ülesõitmine töö- ja kodukorrast, täielik ülesõitmine isegi põhiseadusest. Loomulikult ametnikud, kes istuvad seal Lauri Hussari kõrval, otsivad talle krabinal valmis mingisuguse paragrahvi, mille saab lihtsalt praegu ette lükata, et põhjendada seda sisuliselt kõiki seaduse rikkuvat otsust. Kes pärast ikka hakkab seda õiendama? Võid ju õiendada, mis sest kasu on. Me oleme kõiki neid põhiseaduse ja kodukorra rikkumisi ju kohtusse kaevanud. Mida on siis Riigikohus öelnud? Võib rikkuda põhiseadust. Sõna-sõnalt, must-valgel kirjab, võib rikkuda põhiseadust, kui on vaja. See on Riigikohtu suhtumine kodukorda ja põhiseadusesse, kui liberaalsel frondil on vaja üle rullida. Nii et me võime siin ju protestida ja karjuda ja asju loopida ja mööblit lõhkuda, kuigi mööblit ei ole lõhutud, aga müüt elab edasi. Rääkida saab, eks ole, et isegi tegime ükskord järelpärimise, et mitut mööblitükki on olnud vaja remontida Martini pärast. Tuli välja, et ühtegi äänsamat. Aga ma selle Läänemetsa asjas ühe asja küll veel lisaksin ära, et kui minule
tehti ära nii-öelda, nimetame asju õigete nimedega, siis kõik vaikisid. Enne muidugi materdati, ajakirjandus, meedia ja kogu see õigusteadlaste ja juristide seltskond kõik vaikisid. Ja nüüd, kui siis sotsist Läänemets jäi hammasrataste vahele ja nüüd, kui ta puhtaks pesti, siis hüppasid välja kõik ainuõige tegu ja ega kuluhüvitiste puhul ei tohikski kriminaalmenetlusi läbi viia kõik. See on silmakirjalikkuse musternäide. Seniga, kui EKRE oma oli, siis sobis hästi. Aga kui sotsi kallale mindi, siis viskusid kõik kaitsele, et nüüd see kuluhüvitised ikkagi ei ole kriminaalmenetluse teema. Ja ma kuulasin seda Kuku raadio saadet ja seal Rein Lang ütles, et ei noh, vaata, et see on ikka märk, et asjad liiguvad paremuse suunas, et asjad lähevad paremaks, et prokuratuur ei tegele enam poliitikaga, ei käi enam poliitikuid niimoodi taga ajamas, et kulla Rein, vastupidi, see on märk sellest, et prokuratuur tegeleb edasi jultunult ja külma kõhuga poliitikaga, sellepärast, et kui nad ei tegeleks poliitikaga, siis nad oleks Läänemetsa kohelnud samamoodi nagu sind. Aga nad tegelevad poliitikaga ja Läänemetsale nad ei leia võimalust nii-öelda laiendada paragrahvi. Ja sind oli ju vaja Riigikogust ära koristada, et Ernits saaks asemele tulla. No ja eks ma olin tülikas ka. Ei tohi ju rääkida, et seaduse seisjad, kes peaksid oma ametit seda tegema, need rikuvad ise julmalt seadusi. Sellest ei tohi rääkida. Vaata väga hästi, kui Kaja Kallas ütles, et selliseid asju meil siin saalis ei tohi rääkida. Väga hästi meeles. Meie ei karda ja meie ei karda neid paljastada, me ei karda neid rünnata ja nüüd tuleb ära koristada. No. Ja nüüd muidugi üks asi veel, kuidas poliitikasse sekkuti. Sotsid on, ütleme siis varuvariant ütleme Rehvi võimul hoidmiseks kuni valimisteni. Ja kui me ERR-i seaduse juurde läheme, siis see paistab ilusti välja sealt, aga sotside nii-öelda esimehe kriminaalasi oleks komplikatsioon. Kui sügisel on vaja, et hoida Michalit võimul, siis nagu Läänemetsal käib krimmasi ja valimistel vastu, see on komplikatsioon, pole vaja. Pole vaja, et sotsidel hakatakse esimest vahetama ennem valimisi, pole vaja. Sotsidel peab elu kerge olema. Muidugi sekkus jälle prokuratuur poliitikasse. Ja ega ma olen vaadanud ju kõrvalt, mul praegust hea kõrvalt neid mänge jälgida. Ega seda minu teemat nad ei taha rääkida, neil on äärmiselt ebameeldiv, et see kerkib esile, et eks see oli ju väga kõige kõrgemal tasemel korruptsioon ja nad hea meelega teeksid niimoodi, et see unustatakse ära ja vaat nende kiustasid tuleb kogu pinnale ja see teeb neid väga närviliseks ja see neile ei meeldi, aga see läheb ajalukku kui suurim korruptsioon kõige kõrgemal tasemel, mis on võimalik. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast. Asjast räägivad Mart Helme ja mina Martin Helme ja täna on saatekülaline Gert Kingo, kes on meie fraktsiooni endine liige 2 korda Riigikogusse valitud praegu Tartu vallavolikogus. Ja? Nii ja Tartu asjadega jätkame. Sellel nädalal siis ratifitseeriti ära Rootsi vangide Eestisse importimise välisleping. Välisleping on 2 lugemise leping. Ennem seda vahetult ratifitseeris selle ära Rootsi enda parlament, kus juures Rootsi parlament oli väga hästi kursis sellega, et Eestis koalitsioon on, ainult koalitsioon toetab seda, et kõik opositsioonierakonnad, isegi sotsid, on sellele vastu ja sellele vangide lepingule. Ja on ka teadlikud sellest, et kui valitsus pärast valimisi vahetub, et sellisel juhul selle lepingu tühistamine on väga-väga tõenäoline Eestis. Nüüd sellest hoolimata rootslased tegid selle ära ja meie kohe järgi. Ja minu meelest see leping toob esile või joonistab meile väga ilusti, väga kontrastselt välja kõik selle, mis on valesti Eestis praegu. Kõik selle, mis on valesti Eestis. Esiteks, kogu meie kriminaalpoliitika on valesti. See jutt, millest alustatakse, meil on vanglas palju vaba ruumi. Aga vabandust, vanglas on palju vaba ruumi, aga Tapja Tarmot vangi ei panda, kes sõitis surnuks seal Elva kandis, eks ole, inimese pärast seda, kui ta aasta jooksul 3 korda oli inimesi füüsiliselt rünnanud, ikka vangi teda ei ole pandud. Ukraina rahapettureid vangi meil ei panda. Pedofiile vangi meil ei panda, saavad mingid mõnekuulised tingimisi karistused, eks ole. Ega meil ei panda kedagi vangi.
rääkimata korruptantidest, neid ei panda meil ammu enam vangi, eks ole. Ja nii need vanglad tühjad on, et see, et vanglad on tühjad, näitab ju, et meil on täiesti vale läbikukkunud kriminaalpoliitika. Järgmine, siis okei, meil on vanglad tühjad. See on lihtsalt kuluriigile, see on tühine kuluriigile, see on mingid mõned 100 000 aastas nii-öelda miinus. Ja see miinus on ju totakalt arvutatud, et meil on vanglane on köötud ja valgustatud ja valvuri palk jookseb, aga vangi seal sees ei ole. Tegelikult vangi sees ei ole, siis see on ikka kokkuhoid. Sest vangi peale tuleb toitlustus ja igast muud asjad, ravikulud, mis me kõik maksame nendest. Et see kulu on esiteks tühine, mõni 100 000 eurot aastas ühe vangla kohta. Teiseks siis, kui seal nüüd vangid hakkavad olema, siis kulud ju suurenevad kohe. Ja siis see mõtteviis, et me nüüd hakkame rentima Eesti riigi vanglaid välja Rootsi moslemi kurjategijate paigutamiseks. See on ju, kuidas ma ütlen, see on väärituse tipp. Üks riik nii ei käitu. Ja siis muidugi veel üks asi, mis siit välja joonistub, on see, millise tuimuse ja upsakuse ja hoolimatuse ja enesega rahuloluga koalitsioon selle üle rullis lihtsalt. Et see vanglaseadus on lihtsalt täielik õudukas. No see, mis seal kõnedes ka välja tuli, see kokku kestis üle 5 tunni, peaaegu 6 tundi selle arutamine, sest et kogu opositsioon, kaasa arvatud sotsid, kes ei ole ju kunagi varem immigratsiooni vastu olnud ja kes on sotsid, ärme hakkame pikemalt kirjeldama, kõik saavad isegi aru, et kui näed sotsi, siis tead isegi mida. Et isegi sotsid olid ju ülejäänud opositsiooniga väga selgelt ühel poolel, aga see jutt, see rumal jutt, mida esitasid meile koalitsioonisaadikud, võime ka nimetada Alar Laneman, meie endine liige, kes tuli välja peaaegu pisara kiskumisega, kuidas kui meie neid vange praegu ei võta siia, siis meie julgeoleku tagamine Rootsi poolt on meie mure. Rootslased ei saada oma laevastikku ega lennuväge meile enam appi. Kujutad sa ette 600 moslemi kõrilõikaja pärast, kui meie keeldume neid vastu võtmast, ei saada rootslased geopoliitiliselt olulisse lahingusse oma laevastikku ja oma sõdureid ja oma lennuväge. Sama juttu rääkis meile Ilves ju omal ajal, et kui me kooseluseadust ära ei tee, siis meile NATO lennukid õhuturvet ei paku. Ja sama lolli juttu rääkis see Tartu eetikaprofessor Margit Sutrop ka, jah, tehes sinna juurde veel teatraalseid näoilmeid ja siis on see võõras mure. Võõras mure, ma ei tea, kellele võõras mure. Rootslastel on tõesti võõras mure, kui meie peame nende kõrilõikaid siin üleval pidama. Ja sama tuli Kalev Stoicescu. Inimesed, kas te olete pea peale kukkunud või te olete ise oma ajud nii ära pesnud või te olete lihtsalt nii häbematult valelikud, ma ei tea, kõik 3 kokku võib-olla ka, aga see jutt ei maksa ju punast krossi ka. Muide, mis on nende vangide juures üks moment, mida üks Rootsi vangivalvur ütles, et te ei tea, mille te endale kaela tõmbasite, sest et nad tahavad ju kõik halal toitu saada. Aga muide, Eesti valitsus just kinnitas selle. Kinnitas ära valitsuse tasemel, Michali valitsus kinnitas, et Eestis on nüüd olemas kord ja ette nähtud reeglid, kuidas halal toitu teha. Ja mina tahaks küll nüüd näha ja kuulda, kus on nähtamatud loomad. Me võitleme, et puurikanasid ei ole, aga see halal tapmine on võigas loomade veristamine. Et kus te olete, kullakesed? Kus te olete liberaalid, kes te meil puurikanade pärast ja kevadel ei tohi autoga mööda maanteed sõita, sest konnad lähevad üle tee ja ma ei tea, mida kõike meil siin tehakse. Aga kui halal toitu hakatakse tegema, siis te enam loomakaitsjad ei ole. Aga mina tooksin välja siin selle laiema mõju, sellepärast, et need moslemitest vangid esiteks arsti abil, nemad saavad eelisjärjekorras. Kui lähevik ohtlikum vang Tartu Ülikooli kliinikumi, siis peab terve koridor pannakse kinni. Tavainimene ei saa arsti juurde, nemad saavad kohe. See on ka kulu, seda maksame. Teiseks, nende toetajad, perekonnaliikmed, need kõik kolivad Tartusse. Kas siis alaliselt või neil on vaba liikumine ju Euroopa liikmesriikide vahel, tulevad Tartusse, nii nagu toimus see siis, kui Tartu vangla üldse Tartusse rajati ja väideti, et see ei too kuritegevuse tõusu kaasa, ometigi tõi, sest tuligi kogukonnad kaasa sinna seltskonnad.
ja me toome niimoodi endale gängikultuuri Tartusse samal ajal, kui politsei on nii nõrgaks tehtud, et sisuliselt meil sisejulgeolek ei toimi. Kui iga päev me loeme, kedagi on bussitatud, kedagi on tapetud, kedagi on surnuks pekstud, me ei räägi nendest mingit varavastastest kuritegudest. See on vaata ise, kuidas. Ja politsei koosneb suuremalt jaolt ikkagi vabatahtlikest politseinikest, mitte väljaõppinud politseinikest, vaid vabatahtlikest, kes vabatahtlikud on need abipolitseid, kes suuremalt jaolt on need muidugi minu vähemalt on silma jäänud, et noored naisterahvad, siis me ei saagi loota, et siin midagi suudas turvalisust tagada. Pluss veel see viimane aspekt, et need üksikud oskustega politseinik, kes on korrakaitses olnud, need lähevad nüüd võimalik, et kõrgema palga peale vanglasse tööle, vangivalvuriteks. No jaa, ma tuletaks... Üks asi veel lisan. Ja kohtud, nutt ja ala on iga aasta, kuidas kohtud on ülekoormatud ja nüüd me veame siia sisse 600 inimest, kellel on oma keel, oma kultuur ja nemad hakkavad ju siin igat asja vaidlustama. Selleks on vaja keeleoskajad, selleks on vaja nende seaduste tundjad, sest nad raudselt hakkavad vaidlustama, et ei ole neid õigusi tagatud, mis on neil võib Rootsis olemas. Ja siis me koorma veel rohkem ära, aga sellest ei taheta rääkida. No ma pidasin ka seal kõne ja juhtisin tähelepanu 2023. aastal suvel. Prantsusmaa nii-öelda Alpides on väike linnakene nimega Annecy, kus moslem, 30. eluaastas moslem ründas väikeseid lapsi, kes mängisid pargis ja pussitas neid. Kõige väiksem laps 22 kuune. Kõige vanem oli 3-aastane. Spetsiifiliselt ründas noaga, hakkas veristama, peksma noaga auke sisse väikestele lastele. Siis vanemad inimesed sekkusid, siis veristas noaga neid. Kes ta oli? Ta oli Rootsi passiga, Rootsis asüüli saanud moslem, süürlane, kui ma õigesti praegu mäletan, sudaanlane, süürlane vahet ei ole meil. Ja tal ei olnud varasemat, ta oli nii-öelda pagulane, tema oli pagulane, ta oli Rootsis elanud 10 aastat, tal ei olnud varasemat krimuregistrit. Nad ongi sellised. Ja muidugi loomulikult iga kord, kui väikesele lapsele noa sisse virutas, karjus Allah Akbar. Et selles mõttes nad ongi sellised ja me impordime nüüd neid Eestisse. Ja selle Rootsi vangivalvur ütleb, et ei saa aru, mis te teete. Meie saame väga hästi aru, mis tehakse. Meie saame väga hästi aru. Ja kui ma küsisin, ühelt tuli mulle koridori peal vastu üks opositsioonipoliitik ja ütles, et kuidas nad ei saa aru, mida nad teevad. Ja ma ütlesin, et kuule, loe Epsteini faile. Saavad. Nad teevadki ju meie tsivilisatsiooni hävitustööd ja ma ei väida, et iga Riigikogu Eesti 200 või Reformierakonna saadik on laste verdiov pedofiil. Ehkki ausalt öeldes ma ei üllatuks, kui neid seal ka on. Aga ma väidan seda, et nad teevad seda tööd. Nad teevad seda tööd meile. Ja ma küsisin oma kõnes ka seda, et kas te tõesti arvate, et see teie eluni ei jõua, et te istute siin Toompea seinte vahel ja teieni ei jõua need bussitajad, kes karjuvad Allah Akbar, kes sõidavad autodega jõuluturgusid mööda inimesi lamedaks, et kes vägistavad. Inglismaal on viimase 10 aasta jooksul ära vägistatud 200,000 alaealist last. Et tõesti arvate, et teie elu see puutuma ei hakka, et kust see upsakus tuleb? Aga ne arvavad? Ei, nad tegelikult väga hästi teavad, mis nad teevad. Küsimus on ainult selles, et mis nad selle eest vastu saavad. Me juba nägime seda vanglate asekantslerit. No me nii mäletame ju Kaja Kallasse karjääri. Tegi Eestisse, tegi ainult suured maksutõusud, kõik rullis läbi, sai kõrgema koha Brüsselisse. Nüüd see asekantsler surus selle teema läbi, paistis silma, nagu ta ütles. Rahvusvaheliselt paistis silma. No saigi nüüd presidendiks vanglate ühenduse, mingiks presidendiks Euroopas. Ja kõik need, kes seda on hakanud, seda asja jõuliselt läbi ajama, nad saavad midagi oma kasu huvides vastu. Sellepärast on inimesi, kes müüvad oma kasu pärast kõik maha, neil ei ole miski püha. Ja aga Eesti 200 saadikud siia enam järgmise aasta märtsi järel ei tule. Need müürid neid ei kaitse ja kõigile neile midagi ei pakuta ka. Et see, mida toob endaga kaasa islami immigratsioon, isegi väikeses koguses, on õõvastav ja õudne. See, mida toob endaga kaasa islami kurjategijate immigratsioon, on midagi veel õõvastavamat. Ja sellest pärast lahti saada, see on nii suur töö, see käib mööda vererada. Inimesed surevad, inimesed vigastatakse selle tõttu, mida praegu otsustati. Eesti 200, Reformierakonna saadikud kõik vajutasid jah-nuppu.
Liisa Pakosta on Liisa Pakosta ka, jah. Ja mul on kogu aeg mõtlengi, et huvitav, kas siin on mingi seos, et miks just Rootsi, kas see on see seos, et ta on ise kunagi Rootsis elanud pikalt või? No Anti Poolamets küsis seda eelnõud tutvustanud Valdo Randperelt, kellel on teatavasti topeltkodakondsus Rootsi ja Eesti kodakondsus. Eesti seaduste vastaselt. Kelle huve sa esindad? Kas sa esindad siis praegu Eesti huve või sa esindad praegu Rootsi huve? Et tunnista üles. Ja sai loomulikult selle peale ainult mingit lolli demagoogiat. Aga tegelikult selge on see, et Valdo Randpere ei esinda siin Eesti huve. Selles parlamendis kindlasti mitte. Ja ega Reformierakond ka ei esinda Eesti huve. Teisiti ei ole võimalik ju selgitada seda slaavlaste massilist maale laskmist, kogu seda tohutut sõjahüsteeriat, kogu seda demokraatia likvideerimist, mille üks osa on see sama õigusriigi likvideerimine, millest me just rääkisime, et nad ei esinda Eesti huve. See seltskond ei esinda Eesti huve. Muidugi me ei saa öelda kõikide nende 54, mis neile kokku on Riigikogus 2 peale Eesti 200 hääli. 52 praegu. Aga enamik nendest on lihtsalt nupule vajutajad, kes teevad seda, väga paljud praegu, eriti Eesti 200 teevad seda sellepärast, et hoiame seda valitsust koos, et jumala eest, me istume siin ikka lõpuni ära märtsini 2027, saame oma kuluhüvitised, saame oma palgad. Muide, kuluhüvitistest rääkides, kui ööistungid veel olid Riigikogus, kui obstruktsiooni tehti, siis ma mäletan, oli üks ööistung ja ma läksin välja, oli vaja ära käia korraks, ma mäletan, kas koera toitmas või mis probleem mul oli, ja tuli mulle vastu Lauri Läänemets, suur sületäis pitsakarpe süles. Ja ma küsisin, mis pidu te peate? Ei, inimesed tahavad ju süüa. Ostis oma raha eest või? Ma kahtlen selles, ma arvan, et ikka kuluhüvitiste eest, aga ei kostitatud Riigikogu külalisi või midagi muud taolist. See oli ka. Tegelikult ju, kui see oli kuluhüvitiste eest, aga kätt piibli peale panna ei saa, see oli kuluhüvitiste kuritarvitamine. Selge. Või siis Reformierakond. Aga tuleme tagasi nende rootslaste juurde. Kui seda julgeoleku teemat käsitleda, kujutame nüüd ette, et seal on 600, aga tegelikult on praegu ju päevakorras see, et Tartu vangla kohalikest vangidest üldse tühjaks kolida. Et need tuua ära Virumaale ja need tuua ära Tallinnasse. See tähendab, mina täpselt ei tea, kui palju seal Tartu vanglas kohti on, 1000 ringis kindlasti, et sinna tõenäoliselt tuleb järgmise satsina Rootsist juurde. Et see vangla ongi nagu eksterritoriaalne Rootsi riik meil siin Tartu äärelinnas, seal selle Ema ja Loha peal. Ja see tähendab seda, et kujutame ette, et on mingi kriisiolukord. Kujutame ette, et mingi Vene diversioonirühm ründab seda, võtab valve maha, laseb need 1000 kõrilõikajad moslemid Tartu peale möllama. See on ju katastroof. Meie politsei, keegi ei saa hakkama sellega. See on vererada, mis seal taga on. See on selle esimese paari tunni jooksul, mis keegi ei jõua õieti reageeridagi, on 10 meie inimesed juba tapetud. See on õudne. Ja me ju näeme seda. Me näeme, ega praegu toimuvad, sel nädalal toimuvad Iirimaal ja ka Inglismaal massirahutused ja väga, väga vägivaldsed massirahutused, sest et Inglismaal on selle Henry Novak, millest me eelmises saates rääkisime, sealt tuleb kogu aeg uut jubedat infot peale, kuidas politsei kinni mätsis, kuidas avalikkusele valetati, kuidas politsei poputas neid mõrtsukaid, kuidas ta ei tahtnud mitte kuidagi neid süüdistada. See on õudne. Põhja-Iirimaal jälle, ma mäletan, kas ta oli sudaanlane või somaalane, jälle, mis vahet meil on, kas ta on sudaanlane või somaalane, ründas noaga ja üritas pead maha nüsida oma naabrilt, kes oli teda paar nädalat tagasi aidanud sisse kolida. Lahked lääne inimesed on sallivad ja mitmekesisus rikastab ja tuleb välja, see naaber oli ka kerge puudega, ta oli ühest kõrvast kurt ja selline, ütleme, kurt tumm ei suuda ennast alati hästi väljendada, millegiga ta ajas oma selle siis moslemist naabri vihaseks ja see hakkas teda siis noaga pähe taguma, rindu taguma, selga taguma ja üritas pead maha. Jälle, tänavalt inimesed sekkusid, sest politseid ju ei ole ja politsei ei tule. Ja Iirimaal ikkagi nüüd on nädala jagu inimesed ründavad
asüülikeskusi, ründavad neid maju ja kortereid, kus neid nii-öelda pagulasi hoitakse, moslemeid, nende ärisid, ründavad politseinikud, kes on läinud üle, täielikult läinud üle sissetungijate ehk moslemite poolele. Ja ma vaatasin ühte saatelõiku Iirimaal, telesaade oli, kuhu inimesed sisse helistasid ja saatejuht niimoodi proovis seal kuidagi laveerida, et vägivald on ikka paha ja proovime ikka kuidagi jutuga ja poliitikud on kõik nagu üks müür mõistnud hukka vägivalla, aga mitte selle vägivalla, kus sul pead maha üritatakse nüsida, vaid selle vägivalla, et ma nüüd läksin enesekaitseks. Ja siis üks inimene, kes sisse helistas, ütles, aga mis meil üle jääb? Meie tüdrukuid vägistatakse, meid suvaliselt pussitatakse tänavatel, meid pekstakse, meie lapsi pekstakse koolides selle eest, et nad on valged. Mis meil üle jääb? Ja valitsus ja politsei on nende poolel. Mis meil üle jääb? Ja meile tuuakse seda probleemi sisse. Sellel nädalal hääletasid Eesti 200-lased ja reformikad selle jaoks, selle poolt, et need probleemid sisse. Aga mis sa arvad, et meie politsei teistmoodi teeks või? Ei, me räägime seda koroona ajal ju. See valitsus on juba läinud. Reformierakonna Eesti 200 valitsus on läinud ja kui sotsid sinna valitsusse lähevad ka nemad üle võõraste poolele. Aga me räägime koroona ajal seda ka ju. Me räägime seda koroona. Ja meie politsei läheb ka. Käsk on tulnud, käsk on vanem kui meie. Kui käsk tuleb oma inimesi peksma hakata, oma inimestele koerad kallale äsitada, siis Eesti politsei kõhklematult teeb seda. No teeb senikaua, kui jõutakse sinnamaale välja nagu Iirimaal, kus politseinike ja poliitikute koduaadressid on sotsiaalmeedias levikus ja öeldud, need on need inimesed, kes tuleb praegu panna maksma. Ja kui see jõuab sinu koduni, kui see jõuab poliitiku koduni, politseiniku koduni, siis nad hakkavad mõtlema, aga nad enne me ei mõtle. Ja mul on üks mõte veel. Värvatakse kõrgepalgalisi ja uusi vangivalureid nendele. Eesti inimene sinisilmselt võib-olla ongi väga tolerantne ja arvabki, et nii toredad inimesed mõtle lihtsalt teise usuga. Lähevad sinna. Tegelikult nad ei kujuta isegi ette, mis neid seal ees ootavad. Mis inimesed neid seal ees ootavad? Ja need inimloomad nimetame siis niimoodi. Mis te arvate, palju siis neid sinisilmseid entusiastlikke vangivalvurid alles jääb? Võima täiesti reaalne, et võetakse võim üles, et nende samade moslemite poolt, kes on juba kogenud gängi ja ütleb gängide ja kartellide tegelased, kes on vägivaldsed kõik. Meie need sinisilmsed vangivalurid ei pruugi hakkamagi saada ja siis ongi kõik läinud. Me ei saa isegi Ukraina telefonipetturitega hakkama, millest me räägime. Pluss Euroopa on praegu metsiku surve all, kuna Trump on väga tõhusalt sõdib narkokaubandusega Ameerikas. Ja sisuliselt Ameerika lõunapiir on kinni pandud, narkootikum üle Lõuna-Ameerikast Ameerika Ühendriikidesse ei liigu. Siseriiklikult nad võtavad järjest maha. See FBI juht Cash Patel ütles, et nad on vabastanud üle, ma mäletan, mitu tuhat last pedofiilide käest. Nad on võtnud vangi ja vangistanud 10 000 narkovõrgustiku inimesi koos illegaalidega, keda nad kinni püüavad riigist välja saadavad, et sealt nagu pressitakse narkokaubandust välja, kuhu see tuleb siis. See juba täna jõuab Euroopasse ja tuleb nii-öelda allahindlusega, sest Ja need samad Rootsi vangid ja nende sugulased, perekonnaliikmed toovad selle narkokaubanduse senisest kvalitatiivselt kõrgemal tasemel meile Eestisse ja Tartusse üliõpilaste, noorte hulka, kes noored on noored, ega ma ei ütle midagi. Kõik me oleme noorena teinud igasuguseid tempe, eks ole. Aga see on ju nagu kuldkandikul neile antud väike turukene seal Tartus. Ja meie politsei ei saa ju sellega hakkama. Meie politsei, oleme ausad, kui sa loed Sündikaadi raamatut, siis on selge, miks Eestis asjad nii käivad, nagu nad käivad kõrgemal tasemel. Julgeolekuasutused ja jõustruktuurid teevad katust maffiale. Ja seal all on keskastmejuhid ja tublid patrullpolitseinikud, kes võitlevad hommikust õhtuni narkokaubanduse ja tänava kuritegevusega, aga suured sulid, neil on katus pea kohal kõrgemal tasemel ja see tähendab jälle tagajärjeks on surnud noored inimesed, üledoosis kätte surnud, hävitatud inimelud on selle kõige tagajärjeks. Ja ma nii palju ütleksin, et ma ei ole täpselt Tallinna eluga kursis, aga Tartu kohta ma küll tean, et meil on nüüd toodud massiliselt sisse siia ukrainlasi, ehk siis Ukraina venelasi
on kohalikud venelased, on räägitud, kuidas tavalised venelased on vastikud, paljud on seisuga võtnud, juba on Tartus venelaste grupid, kes käivad peksmas eestlasi, kes peolt õhtul tulevad. Nii, siis on olemas grupid, kus venelased kaklevad Ukraina venelaste, kes siia on tulnud. Ja nüüd me toome moslemid ka, kelle lähedased sõbrad tulevad ka siia järgi neile ja külas käia sõbral või perekonnaliikmed. Ja siis on meil veel järjekordne grupp, kes kakleb ja meil ei ole nende kakluste ohjeldajad ja kusjuures Tartus nad ei tegele nende vene gruppidega, nad võtavad jälle eestlased letti, et eestlane läks justkui süüdi. Väga sarnane muster, mis praegust mujal on toimumas. Ehk sisuliselt meil ei saa väga politsei peale loota. Ei saa. Aga ma sellele loole juurde, et ma käisin kevadel, ma ei mäletana, missugusel väliskohtumisel ma käisin, ajasin seal juttu poolakatega. Ja üks poolakas rääkis, kuidas Varssavi, kui suur linn, eks ole, ja kuritegelik maailm on seal kindlasti aktiivne, et kogu Varssavi Poola maffia on välja lülitatud Ukraina maffia poolt, et ukrainlaste sealt sõjategevusega kokku, nendel inimestel ei ole inimelu, ei maksa mitte midagi, nende vägivaldsus, nende valmisolek esimese tõrke peale keegi ära tappa on nii agressiivne, et ei politsei, aga isegi maffia ei tule toime oma nii-öelda territooriumi kaitsmisega. Ja me toome seda sisse kõike ja Ukraina maffia ei ole nii hull kui moslemi maffia. No meil veel gängikultuuri Eestis ei ole ja näha on, et Liisa Pakosta eestvedamisel ja kõik need koalitsiooniparteid teevad selle nimel väga kõvasti tööd, et meil tekiks see. Et oleks, et üks linnaosa on somaalaste käes näiteks, teine linnaosa siis ukrainlaste käes, kolmas on siis võtame seal Araabiast või Bangladeshist või kus iganes, see on ju sisse kirjutatud konflikt, neil on kultuuritaust erinev, on erinevad arusaamised, erinevad reeglid nende maailmas. See on selge, et kultuurikonflikt tuleb ja mina julgen tänase seisuga öelda, et meie politsei ei saa sellega hakkama, kui politsei koosneb suuremalt jaolt abipolitseinikest, noortest tütarlastest. Meil ei ole vastavat jõudu. Jah, võib olla kiire reageerimisgrupp, korjatakse kokku üle Eesti ja see on üks, kes teeb topelttööd. Sellest ei piisa. Iga päev peaks tegelema. Me ju näeme praegugi, meil politseid, vangivalvurid ei tule praegugi toime ju sealt. Saavad vangide käest peksa. Vangid vägivallatsevad üksteise kallal, on ju meil neid tapmisjuhtumeid olnud, eks ole. Ja kuidas on see Tartu vangla muide nii tühjaks tehtud? Üks inimene ütles, et seal on tehtud see, et kui enne olid inimesed üksikkongides, siis nüüd on pandud kahekaupa kongidesse. Mis tähendab seda, et kui sul on 100 vangi, kes enne olid 100 kongis, siis nüüd on sul 100 vangi, kes on 50 kongis. Et niimoodi seda Tartu vanglat tühjaks tehakse ja meile räägitakse, kuidas maja seisab tühjana. Ma mäletan, kui see esimesel lugemisel oli, siis ma pidasin ka kõne ja ma ütlesin, et aga milles probleem? See on suur maja, see on kinnisvaraobjekt, müürid on püsti, infrastruktuur on olemas, kanalisatsioonid, veevärgid, kõik asjad on olemas. Palun, meil rahvastik vananeb, meil on vaja ruume vägivalla all kannatavatele naistele ja kodututele lastele. Muudame selle sotsiaalmajaks. Või üliõpilastele ühiselamuks, milles on ka väga suur meil on tegelikult Eestis puudu ohtlike, ütleme siis vaimsete häiretega inimeste kinnipidamiskohti, et see on täiesti laperdab see süsteem, sellest meil keegi ei taha rääkida, sest et see on nii valus teema, aga neid tegelikult ei ole kuhugi panna. Ma ühe teema veel ütleksin ka selles mõttes, et ma olen ise tööalaselt varasemalt käinud Tartu vanglas ja ma seda territooriumit kõik olen näinud ja ausalt öeldes mina ei kujuta ette, kui need moslemid tahavad seal nüüd palvetama hakata. Seal on üks ala ainult, kus on siis kõik nad saavad koos samaaegselt näiteks arutamas käia. Tähendab seda, et nad hakkavad nõudma, et üldisest raadiost peab tulema nende palvemuusika. Kõik peavad seal olema, see peab ju kõlama, nad nõuavad seda ja nad mahuvad ära, see tähendab seda, et neil on ka võimalus koos mingeid plaane kokku panna. Ikka. Me oleme kõike seda näinud. Me oleme kõike seda näinud Lääne-Euroopas, Ameerikas, seda kõike on nähtud Lähis-Idas, kuidas nad iidsed kristlikud alad on üle võtnud. Jõhkra vägivallaga, jõhkra keskaegse vägivallaga. Ja meie nüüd muudkui avastame jälle Ameerikat, leiutame ise jalgratast ja hävitame sellega Eestit ja Eestil ei ole ju puhvrit. Rootsi riik ei saa hakkama, Saksamaa ei saa hakkama, Prantsusmaa ei saa hakkama, Inglismaa ei saa hakkama ja me arvame, et meie saame hakkama, me teeme paremini. Meil on ees, on küll kolmandik rahvastikust, on ka teisest rahvusest, teise keelega. Et küll me ei ole neid 30 aastat ära integreerinud, et mis ära ei ole siis moslemeid sinna juurde panna veel. Ja siseturvalise hävitamisega räägitakse, kuidas nemad loovad turvatunnet.
iga kainelt mõtlev inimene saab aru, et mis turvatunnet selline asi saab luua. No aga see on niisugune Goebbelslik või Orwellilik, et tõde on vale, teadmatus on jõud, sõda on rahu ja meie siin toome teile kõrilõikajaid sisse ja hävitame turvatunde ära ja see on turvatunde tekitamine. Ma lihtsalt lõpuks ütlen ära, et inimesed kõik saavad aru, et mitte lihtsalt lepingut ei lõpeta ära meie, kui me selle võimaluse saame, mitte lihtsalt ei saadame neid päeva pealt minema ja mitte tagasi Rootsi, vaid sinna, kust nad tulid oma õudsetest riikidest, vaid kogu immigratsioon, mis on viimasel 10 aastal Eestisse tulnud, tuleb Eestist välja saada. Kõik tuleb Eestist deporteerida. Muidu meil sellest riigist midagi järgi ei jää. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, meie saate nimi on Räägime asjast. Mart Helme, Gert Kingo ja Martin Helme teevad teile seda saadet täna ja liigume ERR-i poole. Kui me rääkisime siin ennem sellest, et Iirimaal ja Inglismaal toimuvad sellised suured ühiskondlikud mullistused, siis ERR-i lugedes te sellest teada ei saa. ERR raporteerib meile sellest, kuidas pahad rassistid põletasid mõne politsei auto ära, ei saa küll aru, miks. See asutus on parandamatu, mistõttu me oleme ka välja käinud ikkagi ettepaneku ta tänasel kujul erastada, lõpetada, kanalid erastada ja organisatsioonina lõpetada, maksumaksja kulult maha võtta. Nüüd on siis valmis hautud plaan, see on Reformierakonna enda plaan, ERR-i nõukogu, mis juba praegu on põhimõtteliselt täiesti poliitiliselt kontrolli alla võetud, et keegi ju ei arva, et Raul Reban on sõltumatu ekspert. Palun näidake mulle seda inimest, kes nii arvab ja ma näitan teile küla idiooti. See nõukogu on praegu juba Refi ja sotside nägu ja igaks juhuks, kuna mine tea, mis need valimised teevad ja toovad, et siis tuleb sinna juurde panna veel terve hunnik. Ja valitsus ise seda eelnõud ei teinud ja sotsid tegid eelnõu, et ERR-i nõukogu peaks olema siis sooliselt tasakaalus ehk naisi mehi peaks olema vähemalt juba sama palju. Kusjuures sotsid ise ei ole naist saatnud ERR-i nõukogu. Sotside esindaja ERR-i nõukogus on Raimond Kaljulaid. Ja kui me nüüd muidugi neid hästi pressime, siis tuleks iga hommik küsida, et kas täna on Raimond Kaljulaid naine või mees, kuidas ta ennast tunneb. Sest sotsid arvavad, et inimese sugu võib muutuda üleöö. Aga põhimõtteliselt, kui see tribuliste nimekirjade tegemiseks läheb, siis on ikkagi sugu fikseeritud, kromosoomidega fikseeritud. Nii, sotsid tegid eelnõu. Refid kaaperdasid selle komisjonis koos Eesti 200-ga. Panid sotside eelnõusse sisse selle, et nüüd nõukogu suurendatakse ja nõukogus siis hakkavad olema tänase valitsuse koalitsiooni poolt nimetatud liikmeid rohkem kui Riigikogu fraktsioonide esindajaid. Ja sotsidel oleks võimalik see eelnõu lihtsalt menetlusest tagasi võtta ja see eelnõu kukuks välja ja ref ei saa oma tahtmist. Aga ei, sotsid selle asemel leppisid kokku, et osa nendest uutest lisatavatest liikmetest on lihtsalt sotsi värvi. Ja sõit läheb edasi. Kes ütleb sots, mina ütlen lits. Ma ei oska nagu paremini seda kirjeldada, seda olukorda. Ja ma lõpu teema nagu sissejuhatava ploki lõpuks ütlen, et see kinnitab veel kord üle, et ERR-i sellisel kujul ei saa jätkata. Me oleme tagasi nõukogude ajas. Nõukogude ajal öeldi tõesti avalikult välja, et ajakirjandus on ideoloogiline relv. Et ajakirjandus ei olegi sõltumatu, ajakirjandus ei peagi olema sõltumatu, ajakirjandus peab inimesi informeerima, aga informatsiooniga koos ka neid õigesti valgustama. Ja meie ajakirjandus on täpselt seda rolli täitmas ja tegelikult on see valdav osa, isegi julgen öelda, et 90% ja peale kogu Euroopa ajakirjandusest. Sest et niisugused nagu meie uued uudised või ka objektiiv, need on niisugused nii-öelda niši väljaanded, mis annavad küll võib-olla väga head täpsusküttide informatsiooni mingisuguse teema puhul, aga mis seda niisugust laia kõike enda alla matvat kahurituld ei suuda teha. Ja seda teeb meil peavoolumeedia, seda teeb meil ERR kõikide oma kanalitega, seda teeb meil Postimees kõikide oma kanalitega, seda teeb meil Delfi või siis Päevalehegrupp või Luigelmeedia, nagu teda nimetatakse, kõikide oma kanalitega. Ja meil on tegelikult Eestis ajakirjanduslik kartell. Ja ei ole võimalik siin väga eristada, et ERR on nagu midagi teistsugust, kui on erameedia. Ei ole. See on kõik ajakirjanduslik kartell. See ajakirjanduslik kartell saab kaporatuurilt oma sisendi.
kõikides nendes väljaannetes, erinevates kanalites ja erinevates väljaannetes töötavad nii-öelda kontaktisikud, inimesed, kes viivad siis oma alluvateni või mingil muul moel ellu neid juhtnööre. Kui tuleb ikka juhtnöör paljastada, et Martin Helme on mingisuguse sigadusega hakkama saanud, siis kogu see kartell üksmeelselt hakkab seda... See on tohutu suur lugu. Hakkab seda... Päevade kaupa on aga tohutu suur lugu. Kui on vaja maha vaikida, et EKRE-l oli kongress, siis on kuskil väiksed uudikesekesed korraks käivad läbi. Et ei panda võimendust taha. See on kartell. Ja mis see kartell siis on meil? Kartell on meil väga ilusti tehtud ja kui keegi tuleb mulle rääkima, et Hans Luik on geniaalne ajakirjandusettevõtja, kes aastakümnetega suudab kahjumis olevat ajakirjandusgruppi vee peal hoida, siis ausalt öeldes minge sööge seeni edasi. Ta on tankist. Ta on tankist ja tegelikult selle kahjumi maksab kinni Eesti maksumaksja nendest rahadest, mis on eraldatud meie eriteenistustele. Ei, isegi mitte. Meil on ju igasuguseid ametlikke eelarvelisi asju tehtud, et meil on tehtud käibemaksusoodustus ajakirjandusele, meil on tehtud riiklikud tellimused, meil on riiklikud igasugused koostööprojektid, raha eraldatakse täiesti ametlikult riigieelarvest, Riigikantselei tegeleb meil ju libauudiste vastase projektide rahastamisega, Delfi saab selle eest raha. See tuleb muidugi maksumaksja taskust kõik, nii et selles mõttes ERR saab maksumaksja taskust siin suurusjärgus nõksa alla 60 miljoni igal aastal. Et see on ikka päris suur tükk raha. Ütleme siis Postimehe grupp, Ekspress grupp, nende eelarve maht on väiksem, seal alla 20 miljoni umbes, ma arvan, kui praegu viimaste aastate numbreid ei pruugi nii täpselt teada, aga ütleme seal kandis kuskil on. Ja sellest ju ka, kui mõni miljon tuleb riigilt, kaudselt või otseselt, pluss siis mõni miljon tuleb käibemaksusoodustuse pealt. See on mitu miljonit juba. Riigi reklaamid. Riik teeb ju kogu aeg mingeid totakaid kampaaniaid, eks ole küll, ole valmis kampaaniaid ja ma ei tea, ära sõida üle siili kampaania ja mis iganes kampaaniad, see on ju kõik riigi raha. Ja sellega kõigega hoitakse neid nii-öelda üleval. See oli ju see kisa, mida Ungaris tehti, et kui Orban võimule sai, siis ta hakkas vaba ajakirjandust taga kiusama, milles see seisnis. Ta lõpetas ära riiklikud tellimused vasakäärmuslikele väljaannetele, ütles, et elage oma reklaamirahast, mida turult kokku korjate. Nii et, aga ERR minu meelest on parandamatu. Minu meelest, meil on siin ka küsimus, kuidas te võitlete, kas te kavatsete selle ERR-i politiseerimise ära takistada? Vabandust, mis mõttes? ERR on nii politiseeritud, kui ta üldse olla saab. On olnud tükk aega, on olnud ilma häbenemata. Sooneutraalne, vasakäärmuslik, reformierakondlik propagandakanal. Kui sinna nüüd pannakse nõukogusse 5 inimest juurde, kellest osad on parteipiletiga sotsid, loomulikult läheb halvemaks, aga olemuslikult ei muutu midagi. Olemuslikult tuleb ERR ära erastada. Aga kas korrakski, teeme ennast ka natukene sinisilmses, kas korrakski on räägitud, mida need naised siis nagu peaksid juurde andma või mis lisandväärtust looma, et miks see vajalik on, et näiteks, et naised on empaatilisemad või naised suudavad näha teise nurgalt mingid teemasid ja siis tuleb objektiivsem sisu, et selliste lausetega ei ehita või empaatia kohalt me oleme näinud, Kaja Kallas oli naine, aga ei on. Empaatiat ei on. Aga kas nad on vaevunud vähemalt niigi palju põhjendavad, mida see triipude tegemine, mida peaks juurde andma, et kui nad ei räägi professionaalsusest, teadmisest, oskustest, mis see lisandväärtus peaks olema, et see nii oluline on? Või neil ei ole isegi öeldagi seda? Minu nagu arusaamist mööda me sinna isegi ei ole jõudnud. Riina Sikkut õhkab lihtsalt sellest, kuidas naistele tuleb võimalus anda. Minu meelest Eestis naistele on võimalusi palju antud. Tõestada, et see on lihtsalt loosung, sest sisuliselt nad pole ära põhjendanud ja läbi mõelnud, mida see asjast paremaks teeb. Kui midagi tahad ja nõuad, siis see peab paremaks tegema. Ja, ma mõtlen nagu seda, et jälle, täna 8-9 kuud on minna Riigikogu valimisteni, et järgmise valitsust kindlasti ei moodusta Reformierakond. Kui meil üldse mingid valimised tulevad ja kui need valimised ausalt kokku loetakse või kas või poolausalt kokku loetakse, et siis tänane valitsus, Reformierakond väheneb seal 12 kohani ja Eesti 200 väheneb seal 0 kohani ja isegi see, et nad tõstavad Riigikogusse e-häältega uue poliitprojekti nimega Parempoolsed, puhas süvariigi poliitprojekt, et isegi see ei aita nii-öelda liberaal ja kõik nad ei lähe ka sotside taha, nii et ühesõnaga, et neil on silme ees selgelt see, et pärast Riigikogu valimisi tuleb võimuvahetus, kursivahetus.
mis konstellatsioonis, kas EKRE seal on sees või ei ole või teevad Kesk ja Isamaa, kui nad saavad hääled kokku, siis nad teevad tingimata muidugi ilma meieta meil ei ole. Mingit muutust ei tule selline. Aga sellisel juhul ei tule muutust, loomulikult muutust me näeme seda Tallinnas, me oleme seda siin saates. Me näeme seda Tartus. Aga te räägite siin või sa räägid siin siis, nii stsenaariumi juhul, kui läheb kõik nii nagu minema peaks. Aga üha rohkem on ikkagi praegu signaale sellest ja ma vaatan seda Michali ülbelt irvitavat nägu nii infotunnis kui ka muidu. Minu arvates plaan on tehtud, et valimisi ei tule. Valimisi ei tule, kuulutatakse välja erakorraline seisukord, lepitakse võib-olla, kus me teame, mida see Zelenski käis siin kokku leppimas praegu. Lepitakse kokku, kuna Ukraina on tegelikult kokkuvarisemise ääre peal, vaatamata sellele propagandale, mida meile räägitakse Ukrainas elanike. ERR-is kindlasti jätkub see propaganda. Igal pool jätkub. Et Ukrainas on praegu järele jäänud umbes 25 miljonit inimest, kellest pooled on pensionärid. Sellel riigil ei ole mingit jätkusuutlikkust, majandus on purustatud, rahaliselt on ta kõrvuni võlgades. Tegelikult kogu Ukraina edu nende naftatehaste ja kõige muu ründamisel seisneb ameeriklaste poolt antud rakettides tulejuhtimises, satelliitluures ja Vene ühesõnaga raketitõrje lolliks tegemises. Ukrainlaste roll selles on väga tagasihoidlik, see on Ameerika. See on Ameerika ja Ameerika maksab praegu kätte Putinile Anchorage'i kokkulepete rikkumise eest. Seal lepiti kokku, teeme rahu. Ja venelased hakkasid lolli mängima, hakkasid neid kokkuleppeid tõlgendama ja vaidlustama. Ei, te saite ikka valesti aru. Tüüpilised venelased. Et te saite valesti aru ja me ei leppinud ikka nii kokku ja seda tuleb mõista ikka naamoodi. Ja okei, Trump ei ole selline mees, kellega nii saab teha. Ei taha. Olgu, saate haiget ja saavad haiget praegu ja väga saavad haiget. Ja täpselt sama on Iraaniga. Ja, on ja. Ei leppinud, ma pakkusin teile kokkulepet, me juba peaaegu leppisime kokku. Ja siis te hakkasite lolli mängima. Loomulikult venelased ja hiinlased ütlesid teile, et ei, ärge nüüd ikka nii tehke. Saate haiget. Aga ERR-i juurde tagasi tulles, et miks ma sellest valimistest rääkima hakkasin, on see, et niisugust ERR-i nõukogu ei, kui tänane valitsus paneb sinna nii-öelda enda nägu, nii-öelda eksperdid, eks ole, kuule, mis ekspert, juttu on räägitud, et Marju Lauristin pannakse nõukogusse äkki või Katrin Saks pannakse nõukogusse äkki või selliseid nimesid siin Toompeal kuuled, eks ole, võib-olla pannakse, võib-olla ei panda. Ega siis pensionäril on ka vaja väikest lisaraha, see ERR-i nõukogu palk on seal, kui ma õigesti mäletan, siis pool keskmisest palgast või midagi taolist, et selline 1000-kene ühe koosoleku eest kuus ei ole paha ju. Ja seal juures siis saad veel oma roosa, lilla, globalistlikku, pedofiilset agendat edendada kõikidest kanalitest, et makstakse veel pealegi hobi eest. Saad publika endale. Ja ega küllap leiab ka, ma ütlen veel kord, et kas kui keegi peab Raul Rebast nii-öelda sõltumatuks eksperdiks, esiteks ei ole ekspert, teiseks ei ole sõltumatu. Et ega siis järgmiste valimiste järel tehakse see nõukogu puhtaks. Isegi kui ERR-i sellisel kujul laiali ei saadeta, mis on kindlasti meie plaan, tehakse ta ju puhtaks. Hetkel nad teavad ikka ametlikult oma Reformierakonna sotside hääletoru. Suurema põlleminnaga. Puhtaks tegemist üksi ei piisa, kui sa ikka vaatad kogu seda ajakirjanike karja, kes seal takti ja kepi järgi tantsivad, nii nagu need Raul Rebased ja muud oma analüüsides ette juhatavad, mis tooni järgi ja mis noodi järgi tuleb käituda, siis täpselt nii on. Ja ega see ülejäänud kartell ei ole parem. Ega sellepärast mina olen kogu aeg rääkinud kõigile. Seda organisatsiooni parandada ei ole võimalik. Nõukogu koosseisu muutmisega seal midagi muuta ei ole võimalik. Juhatuse koosseisu muutmisega. See on lihtsalt üks lõputu, kohutav, selline aeglane veristamine, et sa üritad ühest toimetusest teha natuke mingid muudatusi, sa üritad teises toimetuses natuke midagi muuta. Iga kord on sul nädal aega järjest tohutu skandaal, kerib meedias. Milleks sellega ei annata?
selline organisatsioon tuleb laiali saata, kanalid ära erastada, eraomanik juba vaatab, kelle ta tööle võtab, kelle töö jätab. Ja milleks hakata lõikuma seda koera saba ühe jupikaupa, seda ei ole võimalik, seda organisatsiooni ei ole võimalik parandada. Nii lilla ja nii roosa ja nii, kui ta üldse on, seda ei ole võimalik parandada. Mina vanasti kuulasin uudiseid ikka, ma olen klassikaraadio kuulaja. Muidugi seal on ka sellised saated, mida ei ole võimalik kuulata, mis on ka seda ideoloogiat ja lolli pläma nii täis, aga klassikalist muusikat ma armastan kuulata. Ja vanasti ma kuulasin ka uudiseid sinna vahele. Ma enam ei kuula. Kui uudised tuleb, ma panen kinni, sellepärast, et seda propagandat, lihtsalt ma ei ole võimeline taluma. Ma olen liiga mõtlev inimene selleks. See on jah, mulle jääb ka mulje, et kui ma ei ole andnud selle kanali vaataja ega siis ammugi veel selle kuulaja, aga jääb mulje, et ei kuule, ei näe. Muid uudiseid ei loe ega ei tahagi lugeda, aga siis rõhume kogu aeg sellele nostalgiale. See on nii kaua aastaid olnud. See peabki nii olema. Need samad näod kogu eetris. Aga see nostalgia ei tööta enam. Tead, jah, kindlasti olemas mingi põlvkond, kes siis kui nad veel noored olid, siis prillidoos käis ja ikka veel prillidoos käib ja mul ei ole prillidoosi saate vastu mitte mingit kriitikat otseselt. Vähesed normaalsed. Ja sama võib öelda siin, mis see 13 on, õnne 13, eks ole, et kui vaatajanumbrid on olemas, okei. Aga kui vaatajanumbrid on olemas, siis ta tuleb toime ka erakanalina. Et selle produktsiooni saab erastada. Need saated saab üle viia kõik erakanalid. Absoluutselt, et selleks ei ole vaja maksumaksjal 60 miljonit eurot maksta, et Raul Rebane ja Marju Lauristin saaksid raha ja saaksid teha ajupesu laiadele massidele. Ei ole vaja. Nii et mina arvan, et nad teevad endale karuteene selle seadusega. Aga loomulikult me oleme selle seadusele vastu ja loomulikult me ütleme välja selle, et see seadus on kui nad, ja kusjuures jälle Orwellilik värk, me tegeleme nii-öelda poliitilise mõju vähendamisega ERR-is, suurendame sõltumatute ekspertide osakaalu nõukogus, et ei saaks poliitiliselt mõjutada vaest ERR-i. Ja jälle, kui sa ei ole nüüd täiesti eilane, siis sa saad ju aru, et tegelikult nad tegelevad poliitilise kontrolli kehtestamisega või veel karmima kontrolli alla saamise seadus on see. Aga räägivad meile süüdimatult seda jutukast. Kus nad seda ei räägi? Jah, aga ega siis lõppkokkuvõttes on ikkagi niimoodi, et nagu me nägime ka, mitte ainult Nõukogude Liidu kokkuvarisemise puhul, vaid oleme ka näinud teiste režiimide kokkuvarisemise puhul. Sa ei saa lõpmatuseni ignoreerida reaalsust. Ja reaalsus saab meid kätte, reaalsus saab Eesti Vabariiki ja Eesti Vabariiki valesti, totra ideoloogia alusel juhtiva seltskonna kätte nii või teisiti. Kas ta saab selle kätte sõja näol, saab selle kätte majandusliku kollapsi näol, saab selle kätte rahva laiali jooksmise näol, aga võib-olla kõikide nende asjadega korraga. Aga saab kätte selle kuritegevuse kasvamisega üle pea. See on perspektiiv, millest me siin rääkisime seoses nende pagana moslemitega ja ukrainlastega. Et reaalsus saab su kätte. Michali irvitav nägu ei saa lõpmatuseni ignoreerida reaalsust. Ja nii on lihtsalt. Nii, absoluutselt nii on. Ja meie oleme ikkagi kahe jalaga päris maailmas ja üritame ikka jätkuvalt Eestit keerata paremale kursile. Aga täname kõiki vaatamast, täname Gert Kingot meiega saates olemast ja me oleme eetris veel järgmisel nädalal ka, siis läheme suvepuhkusele jaanipäevast alates. Eks tuleme uuesti eetrisse augusti lõpus. Vot siis kui vahepeal ei ole erakorralist olukorda välja kuulutatud, siis hakkame presidendivalimistega tegelema. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee